Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka pada hari ini, iaitu hari Sabtu ini, kita sama-sama hadir dengan nawaitu yang sama, dengan niat yang sama untuk menyambut dan juga memperbanyakkan ingatan kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang begitu bertungkus lumus berusaha untuk menyampaikan risalah yang suci ini, iaitu risalah Islam kepada semua umat Islam ya di akhir zaman, termasuk kita ini. Begitu susah payah Nabi berjuang, bukan setakat mengorbankan dirinya, keluarganya, bahkan nyawanya sendiri pun dikorbankannya demi kita umatnya yang dia kasihi. Sesungguhnya Nabi Muhammad SAW amat mengasihi umatnya. Jadi sebelum kita bermula, kita alangkah baiknya kita hadiahkan Al-Fatihah ini kepada yang pertama junjungan besar Nabi Muhammad SAW, kedua kepada yang mulia guru kita, dan ketiga pada ibu bapa kita, dan seterusnya. Kita boleh pasang niat ya dengan siapa saya kita nak hadiahkan Al-Fatihah ini. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saya nak bacakan satu dua hadis. Yang pertama, hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayat At-Tirmizi, kata Nabi dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu an bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang terdekat denganku pada hari kiamat kelak ialah orang yang paling banyak berselawat kepadaku. Dan kemudian Nabi bersabda lagi, tiada dari seorang yang mengucapkan salam kepadaku melainkan Allah menerima rohku sehingga aku menjawab salam kepadanya. Hadis riwayat Abu Dawud ya. Jadi tuan-tuan, pada pagi ini sebagai memperingati junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka marilah kita membaca kitab Barzanji ini yang dikarang oleh Syekh Ja'far ya Al-Barzanji. Namun begitu, kita tidak mengenali siapakah Syekh Ja'far ini ya, dan bagaimana terjadi peristiwa ini. Oleh itu kita sama-sama mendengar penerangan daripada Al-Fadil Ustaz Abdul Rahman tentang siapakah sebenarnya Syekh Ja'far Al-Barzanji ini. Silakan. Pertama-tama kita mengucapkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada hari ini kita mengadakan majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih kepada Ustaz Adnan. Jadi alhamdulillah. Jadi pada hari ini kita akan membaca Al-Barzanji, yang mana Al-Barzanji ini berasal daripada satu karangan yang ditulis oleh Said Ja'far Al-Barzanji. Siapa dia Said Ja'far Al-Barzanji? Dia adalah keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silsilahnya bersambung dengan Sayyidina Husain. Sayyidina Husain yang mana Sayyidina Husain ini anak kepada Fatimah Az-Zahra, dan Fatimah Az-Zahra itu adalah anak kepada Nabi Muhammad SAW. Yang mana kalau kita bacakan dia punya nasab, kita bacalah supaya kita mengerti dari mana silsilahnya sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Said bin Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim bin Muhammad bin Said Rasul bin Abu Said bin Abu Rasul bin Qalandar bin Abu Said bin Isa bin Husain bin Bayazid bin Abdul Karim bin Isa bin Ali bin Yusuf bin Mansur bin Abdul Aziz bin Abdullah bin Ismail bin Abdul Musa Al-Kazim bin Abdul Ja'far As-Sadiq bin Abdul Muhammad Al-Baqir bin Imam Zainal Abidin bin Imam Husain bin Sayyidina Ali, yang mana Sayyidina Ali suami kepada Az-Zahra, Fatimah Az-Zahra. Jadi silsilahnya bersambung kepada Nabi Muhammad SAW. Dari silsilah pun sudah menunjukkan halusnya silsilah keturunan Abu Ja'far Al-Barzanji. Yang mana Abu Ja'far Al-Barzanji ini, di mana dia lahir? Dia lahir di kota Madinah, tempat Rasulullah wafat. Di situ dia lahir. Yang mana dia lahir pada tahun 1126. Okey, 1126 itu dia lahir
pada masa pemerintahan tentera salib telah menguasai Baitul Muqaddis pada tahun 1099. Kurun yang ke-10 tu tentera salib sudah menguasai Baitul Muqaddis. Menurut pandangan ulama, siapa yang menguasai Baitul Muqaddis, dia yang akan menguasai dunia. Pada zaman sekarang yang menguasai Yahudi adalah Yahudi yang menguasai dunia. Kalau ketika mana Umar menguasai Baitul Muqaddis, maka Islamlah yang menguasai dunia. Jadi ketika mana ditawan oleh tentera salib, Kristianlah yang menguasai dunia. Jadi pada masa itu, pada tahun 1099 telah ditawanlah Baitul Muqaddis. Jadi Salahuddin Al-Ayyubi itu sezaman dengan Abu Ja'far Al-Bazanji ini. Salahuddin Al-Ayyubi kita ketahui pada tahun yang lebih kurang 1187 dia menawan Baitul Muqaddis. Dia menawan Baitul Muqaddis 1187. Salahuddin Al-Ayyubi. Dia menguasai Baitul Muqaddis 1187. Sebelum penawanan itu, Salahuddin Al-Ayyubi telah mengadakan satu pertandingan menulis berkenaan dengan memuji Rasulullah SAW. Jadi kitab Bazanji ini dia memuji Rasulullah daripada lahirnya, daripada pada tahun yang 4 dia belah dada Rasulullah ketika mana menerima wahyu, masuk ke gua Hira, sampailah akhlak-akhlak sehinggalah bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala pada Isra Miraj. Jadi semua kitab Bazanji ini menceritakan tentang sejarah Rasulullah sebenarnya dari kaedah memuji. Sebab itu dia punya ujung-ujung tu bagaikan syair-syair sajak-sajak lah. Jadi memuji kepada Rasulullah. Jadi menanglah Muhammad Al-Bazanji ini. Kerana Salahuddin Al-Ayyubi sebagai pemerintah, dia empire dia luas daripada Mesir sehingga ke kota Mekah dan Madinah dikuasai oleh Al-Ayyubi, dinasti Al-Ayyubiyah. Dinasti Al-Ayyubiyah ini pada kurun lebih kurang 10 dan 11 lah. Masihi. Kita berada sekarang 2000 kan? 2021. Ada 11 kurun yang ke-10, kurun yang ke-11 itu Salahuddin Al-Ayyubi menguasai hampir keseluruhan Timur Tengah itu, lalu mengadakan pertandingan lah dan menanglah Al-Bazanji ini, Abu Ja'far Al-Bazanji ini. Dan kalau kita lihat Abu Ja'far Al-Bazanji ini, siapakah dia? Dia adalah qadi di Madinah. Dia qadi. Qadi ini dia memberi fatwa. Kalau ada hukum hakam dia akan mengeluarkan fatwa. Jadi dia adalah qadi, rupanya dia qadi. Kerana dia di Madinah mengeluarkan pandangan-pandangannya, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah. Yang mana Al-Bazanji ini seorang, dia pun masuk suluk tasawuf juga. Tapi itu kalau kita baca dia punya dalamnya, artinya nanti akan dibaca oleh saudara-saudara kita terjemahannya, yang mana artinya itu subhanallah, dia macam memahami kehidupan Rasulullah SAW. Sebab pada masa itu jiwa umat Islam sudah jatuh runtuh, tapi dengan membaca kisah-kisah Rasulullah semangat. Subhanallah, rupanya ada perjuangan Rasulullah, ada tentang perjuangan Rasulullah diceritakan di situ. Jadi dia membangkitkan semangat, berkobar-kobar dalam jiwa itu untuk memuji Allah SWT dan memuji Rasulullah. Memuji Rasulullah tidak salah, kan? Sebab orang yang pertama sekali memuji Rasulullah SAW pun adalah Aminah lah, Siti Aminah sebenarnya, yang melihat Rasulullah dan melihat betapa indahnya Nabi Muhammad. Kemudian pakciknya Ibnu Abbas, kemudian Abu Talib pun pakciknya pun, sehingga dia membebaskan Suwaibah. Rupa-rupanya itu memuji Rasulullah SAW, memuji. Jadi maksudnya sejarah Al-Bazanji ini, dia mengarang kitab ini sehingga memenangi pertandingan itu. Sehingga pada tahun 1187 setelah pertandingan itu 1184 pertandingan dan Al-Bazanji menang, dan disuruhlah baca di seluruh kota-kota membaca kitab ini. Tapi itu antara yang paling banyak buku ini adalah kitab Al-Bazanji. Selepas Al-Quran, selepas Adal Khairat, selepasnya baru kitab Al-Bazanji. Ini yang banyak yang dibaca untuk memuji Rasulullah SAW. Sehingga semangat dia berkobar-kobar, umat Islam pada masa itu berkobar-kobar sehingga berjaya membebaskan Baitul Muqaddis. Perjuangan-perjuangan Al-Ayyubi itu sehingga membebaskan, dengan sebab salah satu faktor antaranya dengan membaca kisah Rasulullah SAW. Jadi sebab itu kita di alam Melayu membaca kisah ini. Tapi sekarang kita diserangi oleh pahaman Wahabi mengata ini buku Syiah. Dia kata cerita ini cerita karut-karut. Dia kata bahwa dalam buku ini kisah-kisahnya macam karut-marut, seperti mana ada cahaya keluar sampai ke Syria, kan? Ada istana di Rom runtuh, api Majusi terpadam, ada semua di dalam cerita ini.
Semua ini berdasarkan kepada hadis-hadis. Karena kalau kita lihat Al-Bazanji ini dia berguru kepada seorang ulama juga terkenal, pakar hadis juga. Jadi sebab itu dia ni kita Bazanji ni daripada hadis-hadis Rasulullah SAW. Penceritaan itu hadis Rasulullah SAW. Karena kita ketahui Nabi Muhammad pada kurun yang ke-6 Masihi, ini kurun yang ke-10. 6, 7, 8, 9, 10. Kita kurun yang ke-20 lah. Maksudnya begitu. Jadi untuk mengingatkan kembalilah tentang peristiwa Nabi Muhammad dilahirkan, bila dilahirkan, semua tercita di dalam kitab Bazanji ini. Okey, kalau kita lihat pun dinasti Ayyubiyah ini berpahaman Ahlussunnah wal Jamaah. Dialah yang mengarahkan orang-orang yang berada di kota Mekah Madinah pergi naik haji. Mereka akan sarankan, kalau kamu balik, buatlah Bazanji. Disuruh begitu sekali. Sampai sebab itu alam Nusantara yang pergi naik haji di kota Mekah, pergi ke Madinah, pergi melawat kubur Nabi, disuruh untuk membaca kitab Bazanji ni. Jadi kesan daripada pengaruh Ayyubiyah itu sampailah kepada kita membaca ini. Sebab itu ibu-ibu kita, mama-mama kita, nenek-nenek kita semua membaca kitab Bazanji ini apabila Maulidur Rasul. Sebab dia menceritakan tentang kelahiran Nabi sebenarnya. Okey, kelahiran Nabi. Tiada yang karut di dalam Bazanji ini. Semuanya menceritakan tentang betapa indahnya kelahiran Nabi Muhammad SAW, dan Muhammad itu adalah nur, cahaya. Dalam Al-Quran pun telah datang kepada kamu kitab wa nur. Nur itu Nabi Muhammad sebenarnya. Jadi Nabi Muhammad adalah cahaya yang menerangi kehidupan ini daripada kegelapan kepada yang terang. Okey, jadi secara keseluruhannya biodata rupanya yang Al-Bazanji ini rupa-rupanya dia seorang ulama besar juga, qadi juga, berketurunan Rasulullah SAW. Kalau memang keturunan Rasulullah SAW, memang bersihlah, kerana kita pun berdoa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Salawat dan salam ke atas Nabi Muhammad dan alihi keluarga Nabi Muhammad, ahlil bait lah, dan sahabat wa ashabi. Jadi itu saja perkongsian ini, bahwa betapa pentingnya Al-Bazanji yang mana kita telah tinggalkan. Sebenarnya rupa-rupanya dia berharga untuk kita sebenarnya. Okay? Dengan memuji Rasulullah, kita bagi salam. Di dalam ini ada salam seperti mana tadi dibaca hadis tu, hadis yang dibacakan oleh Ustaz Adnan tadi. Kalau kita salam, Allah mendatangkan roh Nabi Muhammad menjawab salam itu. Jadi kita bagi salam, akan dibalas salam kita. Kalau sudah salam kita dibalas, sejahtera. Mana Nabi Muhammad sudah berdoa kepada kita, salam, sejahteralah kita. Itulah bilang selawat ini sangat penting ya, selawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa yang dibuat ini sangat baik. Okey, itu sahaja perkongsian ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.